Ganani Hathai Kuwagwi Phaimani be Phobjagwi thowikha Khungsani Khoroktham Borok Thuine rokni mung Trishanku chakma Ranjani chakma te Bineta chakma party mung Krakshal ajogo Santri Bazar Bokhaksani Devipur Edishi Village-ni Kochopsora amchayo Krakshal Phungni Shal Nuglia Santri Bazar Bokhaksani Devipur Edishi Village-ni Kochopsora amchaini kaise Nokhungni Khoroktham Borok Tangshal Phungni shimi belewati Phaimani bagoi Ganani Hathai Kuwagwi Phaimani be Phobjagwi thowikha Khungsani Khoroktham Borok Thuine rokni mung Nokhung Trishanku chakma Bini Bhing Ranjani chakma te Chini umboni busajok Bineta chakma Devipur amchani lama hamene bagoi koktoma markino amchayo thangoi shogoi mandia fire service te hapangni borok aban bagoi borokna habisini tiklainani bagoi kamini lukorokno kholeka samongo paithako damsa tamni ha khormani yagolo borok khoroktamni mangkuthino laidogoi tiklaimani kamini lukorok oye khaburon do phayone ne Khoroktham bahale. Oh, yang mana? Ini juga mana? Bagian mana yang kalau Suyan. Yang berapa sih? Oh, iya di mana? Tahu dia itu kena. Kenapa ya? Bà xe bà thành hết rồi mà. Adil laut di Hathai Karo. Bagus ya. Kalau kau tu nak orang curi letai jadi kalau kalau wala baksiran, bawa orang apa bro? Pergi kado dan guna dan nama di guna nanti jangan. Party muni koktoma manmani yagolo Krakshal Tripura borokni amchayo thangoi shogoika Santri Bazar Bokhaksani naikol ojamarok party mungno kitongoi belai nokha khamlaijak borokni jaitirokno khoboi kamini jotolo korok Santri Bazar ni shimi Bikramni Khoroktham Chini Khorang